PowerPoint te in zong huh hen la, ahih theih a leh media nuai a TV zong hong honsak leu cin maw, tua teng a suah theih leh zong tampi hong huh ding hi. I thulu pen bang hiam cih leh Anti Khazih hunpi sung hi in ah, tu kha ahi zongin ah tua kei hun tawh kizom hun sung khempeuh ah ka gen ding pen Anti Khazih nasepna a tamzaw hi in, a hong nung nipi in ah Anti Khazih nasep bangmah kigen man lo hi. Tuni zong tam gen man lo nai lo ding hi hang. In ahi zongin ah i thu bulphuh ahih leh Anti Khazih cih tua bulphuh in ah a gen ding i hi hi. Anti Khazih a khiatna pen Khazih langpang cih hi. Tua ahih manin ah i gen ding thu khempeuh i ngaihsut tak ciangin ah Khazih langpang nasepna hi. Dawimangpa a kici pen bel khat bek om hi. A min tampi tak nei in ah, Satan zong kici in ah, tanglai gulpi zong kici in ah, min tuamtuam tampi tak nei a, amah khat bek hi. Ahi zong dawi pen tampi tak pha hi. Ka gensa hong gen kik ka hi maw. Anti Khazih cih pen dawimangpa hi lo hi. Satan zong hi lo in ah, ahi zongin Satan mizat, Khazih langpang dinga Satan in ah a zatte hi. Dawite zong hi lo in ah, mihing ngiat hi. Anti Khazih cih leh mihing cihna hi. Tua in ah tuni in ah nunga i gensa a tom thei pen minute nih khat sung khawng etkikna in pak ni in ah, a hun zui gupkhiatna sungah hunpi sagih in ah Piancil, Pasian in leitung vantung ni le kha a bawl ni khat ni pan kipan ni tawp ni dong Satan hell khuk sungah a kiat ding, a kikhiat ding hun dong pen hunpi sagih in ah khen hi hang. Hun khatna i vekin zong mu ni in ah, hun khatna pen Adam hun in ah, a nihna Noah, a thumna Abraham, a lina Israel, A side. A side cih pen thupi mahmah hi. B side om lai cihna hi. Tua khit tak ciangin ah mihing tapa hun hi in ah, pawlpi hun, tu laitak pawlpi hun hi a, Daniel in ah mailam thupiang ding khempeuh leitung hun bei zia ding Pasian kiangah a dot tak ciangin ah, Pasian in ah leitung hun bei ding nipi kal 70 kiseh khin zo hi ci-in ah, tua pen Israel mite Babylon gam pan Jerusalem biakinnpi kulhpite lamah a ciah kik hun a, a kipan lian kal khatna kipan ding a, kulhpi cian hun sung le biakinnpi cian hun sung pen kal 7 hi a tungah, kal 7 a kimu zo na, hi a san kik a kimu zo mah tawh. A kimu zo na mipite lungdam. Kidawng pahpah ni mah tawh amah, tentan hi la lei ciam maw. Hiah leitung hun bei ding pen Daniel hun pan ah mailam Israel hun bei ding pen nipi kal 70 bek kiseh hi ci ai ve. Tua panin ah biakinnpi lam le kulh kongpi a kilamphat hun sung ding pen bel nipi kal 7 sung bek kiseh khin zo hi ci. Tua biakinnpi a ki-ap khit a kipanin ah sathau kinilhpa Khazih a cihna Messiah kal 62 a bei khit tak ciangin ah sathau kinilhpa thuman lopin kithat ding hi ci hi. Tua man Jesu Khazih pen thuman lopin kithat takpi in ah Daniel nipi kal 70 om sung panin ah a masa kal 7 tawh a khawk nihna kal 62 tawh i gawm ciangin ah kal 69 bei khin ta hi. Kal khat bekbek a cian lai pen kizang nai lo hi. Bang hang kizang nai lo? Israel B side kipan nai lo. Pawlpi hun, hih mun hun san a pawlpi hun hong kiguang ahih manin ah, hih pawlpi hun sung pen a kalin kiciamteh lo in ah, a hun bangtan ding kithei lo in ah, Khazih hong pai kik ding a hun a ni a nai kuamah in thei lo hi, Jesu in ci hi. Tua ahih manin ah Peter sungah gen mah bangin ah Pasian in ni khat cih pen ni 1000 zong hi thei a, ni 1000 zong ni khat hi thei a cih pen gupkhiatna tawh kisai a genna hi in ah, Jesu pen kong biang dong hong nai zo in ah, hong pai kik ding nai mahmah ta ahih manin, hih Jesu Messiah lo lai hong pai hi leh Israel B side hong kipan ding a, pawlpi hun a bei tak ciangin ah Israel ngeina, amau hun ngeina, biakpiakna ngeina, Sabbath te cih a kipan hong kizom kik ding hi. Rom laikhak a lian 11na i sim tak ciangin ah, gamlak a a po olive hiang le inn huang sunga olive hiang kipeh thei ahih leh, sorry, kiciak thei a, Gentile-te le Pasian in nawlkhin Gentile mite nangawn hehpihna gupkhiatna ngah thei ahi a leh, amau i kinial hun ding, amau a kisan zawh lo ding, Israel-te kisan zawh lo ding a hun a tawntung hun ding hi lo a, ahi zong Pasian kiangah a pai zah ding na zah a pai khit tak ciangin Israel hun kipan kipeh kik ding hi. Olive hiang kipeh kik ding a cih pen hiah hong omto ding hi ci ni ei. Tuni ah PowerPoint nihna taito in ahi zong i gen ding hi pi pah hi. Tua in ah i gen ding i thulu bang hiam cih leh Anti Khazih hunpi sung cih hi. Hih Anti Khazih hunpi sungah the Antichrist, the, Manglai ah the article pen nam thum om ahi ve. Manglai theite ding gensak ni in ah, A tawh, N tawh, D tawh om hi. A N D. A le N bel a kibang hi lel in ah khat peuhpeuh ci theihna hi. Give me a book. Nau piang. Give me a book ka cih leh a gei ah laibu khat peuhpeuh hong pia thei hi. Give me the book ka cih leh laibu khat peuhpeuh hong pia thei lo in ah, tua laibu teng lakah a thupi mahmah khat om cihna ahi ve. The a kizat leh. Tua ahih manin the Antichrist a kici. Anti Khazih, Antichrist tampi tak om hi napi in ah, tua hun ciangah hong piang ding a gilo phadeuh the Antichrist kici pen tu laitakin ah hong dawk nai lo hi. Nung nipi in gen a, ama na a sep theih loh nai lohna, tua the Antichrist hong kilat theih loh nai lohna pen a hang, a khaktan, a dal khat om hi. Tua Anti Khazih nasep ding a dal pen bang hiam cih leh Kha Siangtho hi ci ahi ve. Kha Siangtho hi in ah, a kila pawlpi hi ci. Tua pawlpi pen Pentecost ni-a Pasian a hong buaksuk pen, tua Kha Siangtho tua pawlpi vantung a laktoh masiah Anti Khazih migilopa a kici hong kilang thei nai lo ding hi ci pen nung nipi ah a gen, i gen a gen kik hi hang. Tua hi leh tuni in ah Anti Khazih bul gen man kei ni, ahi zongin ah rapture thu gen ding hi hang. Rapture hun a kileh rapture ma deuh a, Anti Khazih nasepnate tuni i gen bulpi ding hi. Tuni in bang gen ding, rapture thu gen ding, a hun ding gen ding, a hun ah bang thupiangte gen ding. Tua khit tak ciangin ah Anti Khazih hun taktak hong tun ma hih pawlpi hun sungah Anti Khazih i nasepte, tuate i gen bulpi hong suak ding hi. Mai nipi tak ciangin ah Israel B-side cih gen ding hang a, tua khit tak ciangin ah Anti Khazih nasep te, tua khit tak ciang gen man a leh a kiciamteh Israel mite 144,000te tangthu. Tua khit tak ciangin ah Pasian hehna haite, ciaptehna sagihte, pengkul sagihte cih zong gen ding hang a, nipi tawpna tak ciang Pasian hun pha hong piak a leh Armageddon galpi thu gen ding hi hang. Khai leh, bang hang Anti Khazih tu in ah hong kilang thei nai lo? Anti Khazih cih pen tampi tak om napi in tua i gengen Anti Khazih khat bek a gilopa hong kilat nai lo. Bang hang? Pasian in ah a Kha Siangtho leitung pan lato nai lo. Pasian in ah a pawlpi leitung pan lato nai lo hi. Tua hi leh tua a laktoh hun ding pen Lai Siangtho sungah laktohna ci-in ah Latin-te in ah rapture ci hi. Rapture cih pen Mangpau hi lo hi. Keng zang suak vet mai ning ei. Rapture cih pen Mangpau hi lo in ah Lai Siangtho sungah a om hiam? Om hi. Koi mun sanah om? Thessalonica masa a lian 4na sungah om hi. Sawltak Paul in ah Thessalonica mite tungah, ute naute aw, thu um lo mite dah bang na dah ding uh kong deih kei hi. Misisate thu, Khazih sungah ci maw, tua lai Khazih sungah a sisate thu na theih lo ding ka deih kei hi. Vanmangpa kikona tawh pengkul hong kimut ding a, tua ni tak ciangin Khazih sungah a si mite hong tho masa ding hi. Meitung ciangah hong pai ding a, Khazih sungah a si mite in ah vankim lai-ah Jesu i muak ding hi. A nungta lai eite in ah Khazih sungah a si mite i makhelh kei ding hi. Ahi zong vankim lai-ah Jesu muak in ah i kidawntuah ding hi ci hi. Khazih sungah a si masa penpen kua hi ding ni uh maw? I vek khempeuh in, i vek khempeuh in. Khazih sungah mi si masa penpen kua hi ding i uh maw? Kua e? Judah Iskariot pen gupkhiatna ngah lo ding. Lehhekin kisik bel a muanah kisik kik, a Jesu tungah kisik kik lo in ah, amah le amah kisik kik in gui awk hi. Kua hiam cih leh, kingak leng hun tam pai ziau ahih ciang. Jesu sungah a si masa pen thahna, Jesu hangah thahna suak thuak masa penpen James hi. Tua khit ciangin ah upa Stephen, sawltakte tuamnuam kithat kik maw? Tua Jesu pen, Jesu sungah si si ta cia pawlpi hong kiphuh khit zawh Pentecost pawi ni pana a si mite genna hi. Adamte genna hi lo, Abrahamte genna hi lo, Davidte, Daniel-te genna hi lo, Khazih sungah si si ta ciangin ah pawlpi hun sunga gupkhiatna ngahte genna hi. Tua sung panin ah a si masate hong tho in ah Jesu muak ding a, ahi zong vankim lai-ah ci hi. Jesu in ah leitung hong sik nai lo in ah meipi ciangah hong tungsuk, hong kumsuk masa ding a, Khazih sunga si mite ahi zongin a nungta lai eite khempeuh mah meitungah Jesu dawn in ah muakto ding hi hang. Tua pen rapture laktona i cih tua hi. Tua khit tak ciangin ah Korin masa lian 15 a neu 50, 54 ah, 1500, 1554 le bang kici liangin mah tawh. Oi lamah te suak zo lo maw? Khaw lam, PowerPoint te gamla tung lo ci ei, second ah minute 10 bang om lai ni ei, second page ah. Page number 2na. Ok, hiah. Hih tengah 1554 ci liang eng in ah, 5000 a neu 50 le a neu 54 kikal hi. Eite pen mitphiat kikal sung, within twinkling eyes. Mitphiat kal sungin i kikhel vat ding hi. Si thei pumpi pen si thei lohna pumpi hong kikhel vat ding hi ci. Tua pen bang a gennopna, a nungta lai eite pen Jesu hong, misiangthote la hong pai tak ciangin ah kikhel vat ding a genna hi. Johan masa lian 14 a neu 2na 3na, note nungzuite tungah a gen. Note omna ding bawlkhawm ka va pai ding a, ka man khit tak ciang tua mun sanah a om ding note kong koih ding hi ci hi. Tuni dong Jesu in a nasep zo nai lo hi inteh, bang hang? Eite omna ding a bawl ding va pai in ah, ka man khit ciang kong pai ding hi ci hi. Bang hang a bawl, a ukhete kisam lai maw? Hi lo hi. Gupkhiatna thu a genna hi. Mawh nei mi khat a mawhna pan kisik kik a, gupkhiatna a sanna ding a genna zong hi. Tua tak ciangin ah Matthai lian 24, 36, 34, 24 sim tak ciangin ah, hih thu pen guta bangin hong paina ci hi. Jesu pen guta bangah hong pai ding in ah, hong pai lam nangawn kuaman thei lo ding. Jesu pen vantungah rapture hong kumsuk tak ciangin ah, hong pai lam pen guta bang pai ding, a sim tham hong pai ding a, mi khempeuh in mu lo ding hi. Bang hang? A vangliatna tawh hong paina hi lo. Kua ding a hong pai? Pawlpi misiangthote ci ni leh, i vekin ah. Pawlpi misiangthote ding bek a la ding hong pai ahih manin thukhen ding hi nai lo. Anti Khazih hell khuk sung tungsak ding hong pai hi nai lo. Tua khit tak ciangin ah Satan mahmah tua nei lo kuampi sungah kum 1000 sung khia ding hong pai hi nai lo. Bang hih ding hong pai? Pawlpi a misiangthote la ding hong pai hi bek ahih manin ah, a misiangthote bekin thei ding ci hi mawk ahi ve. Tua manin a hun ding thei lo na hih manun ah, na kiging tawntung un, a pil nungakte bangin ah kithawisa in, namkimtui thunsa in na koih un ci hi. Hiah second coming gen leng tuni gen man kei ni in ah, a kilamdanna mai-ah gen ding hi hang. Marku lian 13, 32, 34 a tungah tua gen khawm lai ni in ah. Hih hun a thupiang pen khatvei thupiang ahi hangin ah leitung mi khempeuh a hup ding, pengkul a ging a za ding pen mi siangthote hi. Lo kuan khawm nih khat kilan khat kinusia ding hi. An su khawm nih khat kilan khat kilan khat kinusia ding hi. Nupa a lum khawm khat kilan khat kinusia ding cih pen nupa khat bekin a gupkhiatna ngah dingin khat in hell khuk sung tung ding cih a genna hi lo hi. Leitung khempeuh ah hun khat sungah thupiang ding cih a genna hi. Bang hang? Tu lian laitakin hiah in thu gen hi hang, tentan kipia hi hang, Pasian min pan den ciang kikhawm ding hi hang. Asia lamate ihmu ding hi. A lumlum om laitakin ah na a semsem om hi. Mun khat ah khuavak om laitakin mun khat ah ni suak hi. Leitung khempeuh ah thupiang hun khat a genna hi. Tua hi kei leh nupa Sia Michael kilato ding, Nu Dim om, a nuai a om ding cihna Lai Siangtho hi mawk ding hi, tua bang khia hi leng. Hi lo hi. Nupa a innkuan a gupkhiatna a ngah tam lua mahmah ding hi hang, Topa'n minthanna tang ta hen. Tua man Lai Siangtho a deihna le a khiatna hoih takah hong gen theite, i upna tawh kituakah hong gente bek gen za un la ngai un a kicihna tua hang hi. Rapture om nawn lo ding hi a ci tampi tak om hi. Kum tul manna tun hiah kipan khin zo hi ci tampi tak om hi. Tuate gen um kei un. I pawlpi hong kem, i pawlpi upna guipi, sawltakte upna tawh a kibang, tuate thulhna bek a za a ngai ding, YouTube a ngai ding Topa'n a tate hong hopih ta hen. Halleluiah. Rapture om nai lo hi. Rom lian 11, neu 23, 24. Hih rapture hun i cih pen bel pawlpi hun a beina hi a, Israel B-side hong kipat kikna ding hi a, Olive hiang a kisattan, a kiciak, a kikuaitan, a kipeh kik hun ding ahi hi. Tua hi leh PowerPoint a kik a taizal pak ding ni, bang suak hiam ah. Rapture hun tawm khat en to pak ding hi hang, den ciang kileh kik zaw ni in ah. Rapture hun i cih tak ciangin ah, den a gensa mah bangin ah meipi tung ciangah hong paina, Jesu Khazih meipi tung ciangah hong paina hi. Tua pen bel den a i sinsa mah, mitphiat kal sungin ah kikhel ding ci hi. Kuate kikhel ding? A nungta lai eite i kikhel hun ding hi. Guta bang paina hi. Thessalonika masa lian 5 a neu 2. Guta bang hong pai ding a, Thessalonika masa lian 5 a neu 9-na ah Pasian in ama hehna a thuak ding a hong sap hi loin, ama hehna tawh a kipelh ding a hong sapte i hi hi ci hi. Gimna lianpi hun sung rapture khit ciang a Pasian hehna hai kibua ding nam sagihte, Pasian hehna ciaptehna nam sagihte, Pasian thukhenna pengkul sagihte a kikhiat hun sungin ah tuate a thuak ding Topa nang le kei hong sap hi lo a, tua tawh kipelh ding ci hi. Nambat ngana ah a ni ding kithei lo lo kuan khawm ding a ka gen mah tawh. Ngak in pilvang un, Olive hiang kipeh kik hun hi ding, Rom ding a ka gensa teng. A giatna, rapture hun om tak ciangin ah hih pen zuau thu hi lo a, Jesu Khazih hong gen hi a, sawltakte hong gen ahih manin ah a hun hong tung pelmawh ding a, rapture hong tun tak ciangin ah kizonna lianpi om ding hi. Bang kizonna? Mi tampi tak mang ding, bo ding, mang ding ahih manin ah kizonna nasia takin om ding hi. Nu in ah a tate zong ding hi. A pasal in a zi zong ding hi. A zi in a pasal zong ding hi. Tate in a nu a zong zong om ding hi. Bang hang? Kizonna lianpi, honpi khat, Nashville panin ah, aw, ZBC unaute, nai tua zah un a vekin mang hi, om nawn lo hi, a kicih hun lian mah in ah, Zangkong ah zong Pasian mi siangthote mang hi, a ni a nai a hun kibang lian ahih manin, hun khat sungah thupiang ahih manin ah kizonna lianpi, a lipkhaphuai kahna om ding hi. Topa'n mi a zong dingin nang le kei hong deih lo a, vantungah Jesu tawh nuam a sakhawm ding nang le kei hong deih hi. Tua dingin ah mi siangtho hihna a nei kim ding Topa'n nang le kei hong deih hi. Topa minthanna tang ta hen. Pasian in mi siangthote bek la ding ci hi. Mi siangtho kicihte kua? Pumpi lungsim kha a siangthote ci hi. Thessalonika masa lian 5 a neu 23-na ah. Page number 2-na kileh kik ding hiam? Vantungah hih rapture a om toh ding, laktohna a om ding bangzah takin thupi hiam cih leh Israel hun visa kizom thei mahmah lo hi. Israel a mittawtna panin ah a mitkeuh thei lo hi. A mai-ah puan kiliah pen kilakhia thei mahmah lo in ah Israel in a Messiah tel thei mahmah lo hi. Bang hang? Jerusalem ah a kisuihna ding uh, a pukna ding suang khat a koih hi. Kua koih? Pasian koih ahi ve. Israel mite in a tu ciang dong a telsiam theih lohna uh, Jesu a tel theih lohna uh kua hang? Pasian geelna hi. Nang le kei i zonzawh man hi lo, i san theih man hi lo, i siam man hi lo, hong kigen man zong hi lo, i thunget zawh man hi lo. Pasian a hehpihna liauliau tawh ka theihsak nopte ka theihsak a, ka telsak nopte ka telsak hi ci Topa minthanna tang ta hen. Ama hotkhiatna, ama gupkhiatna thu na theihna, na up theihna, ka up theihna pen ama hehpihna liang liauliau hang hi a, hih zah dongah hehpihna lian hunpi sagih sungah tu hun pawlpi hun bek om hi ci a telsiam nen Topan na hong siang ta hen. Page 4-na taisuak phot kik seisai dih ni. Satan laibu tawm phen ding hi hang. Satan in zong laibu nei hi. Pasian in zong laibu nei hi. Pasian laibu nam thum om hi. Satan a gen nuam lua kisa, Pasian a tawh pan kik masa ni. Pasian laibu a kici pen a nungta mite kikhumna laibu cih khat om hi. A nihna Pasian tuuno laibu cih om hi. A thumna a dang khat laibu cih. Lai Siangtho sung tua bang kigelh hi. A nungta mite laibu kigelhna panin ah Topa Israel mite na thah sangin keima min nuntakna laibu pan hemkhia zaw in, nuntakna laibu khat om hi. A nihna Pasian tuuno laibu, tuuno laibu a kici Khazih sungah si mite i cihcih, Khazih gupkhiatna hanga tatkhiatna hanga piangthak mite kikhumna laibu. A dang khat laibu kilem a, tuuno laibu sungah zong om loin, nuntakna laibu sungah a kigelh lo mite a dang laibu khatah om a, tua mi khempeuh pen hell khuk sung a tung ding mite ci hi. Mangmuhna lian 12 neu 10 na i gen tak ciangah Satan laibu khat kimu hi. Rapture i kahto tak ciangin ah vankim lai-ah Satan le a pawlte in ah Jesu i ang sung pan, khut sung panin ah hong suh sawmin, hong lakkhiat sawmin kum thum le a lang sung kidona nasiatakin om ding a, tua pen mai nipi ah bel gen man ding kilamen hang. Kum thum le a lang sung a kido khit tak uh ciangin ah Satan le a pawlte in ah guallelh ah leitungah kilawnsuk hi ci hi. Satan le a pawlte leitungah kilawnsuk ahih manin ah tua kum thum le lang, rapture pan kum thum le lang a cin tak ciangin Satan le a pawlte leitungah kilawnsuk ahih manin vantungah a omna ding uh mun khat zong kipia nawn lo hi ci hi. Leitungah om ta ahih manin ah, leitungah guallelhna tawh Satan le dawi a nungzui khempeuh leitungah kilot tak ciang vantungah omna khuan kipia nawn lo a khiatna bang. Tu laitakin ah Satan ahih leh a ut leh Job hun lai mah bangin Pasian kiangah kahto thei hi. Jesu min khawng dawite a lau ziauziau ding na sak vua leh Pasian tawh Satan a omkhawm thei ahi ve. A lauh leh bang hanga lau ding cih a thu tua hi zaw hi. Kamtuampa khawng a lau ziau ding na sak vua leh hong cing thei lai ding hi. Dawite in mawk lau pak lo hi. Ahi hang dawi na hawlkhiat ah leh Jesu min vangliatna le Jesu minthanna dinga i hawlkhiat ding hi bek a, tua leh aman lau bek hi. Dawi hawlkhiatna kisak theih ding na kisak theih kei um ci lai maw? Dawi le dawi nawn a kihawlkhia hi ve. Siampite bang dawi a hawlkhia uh hi ve. Ka pa bang dawi hawlkhiat ngun mahmah hi. Aw gen to zanzan pak ni. Hih guallelhna a ngah khit tak ciangin ah Mangmuhna lian 12 a neu 10-na bang gen hiam cih leh, tanglai gulpi zong kici, dawimangpa zong kici pen guallelhna tawh a lawmte tawh leitungah kihawlkhia suk ahih manin ah ama hun tomno cik om lai ahi lam thei ahih manin leitungah om mite in lauhuai mahmah ding hi. Nakpi takin ah kikona aw khat ka za a, nakpi nuamna thu khat kigen hi. Bang hang hiam cih leh sun tawh zan tawh i sanggamte, sanggamte cihte kuate, Khazih sunga mi piangthakte, Pasian mite, Khazih sung bek hi nawn lo, Pasian mi siangthote sun tawh zan tawh Pasian mai-ah hong mawhsak den Pa in guallelhna ngah ta hi ci hi. Satan laibu kici bang, Satan lungsim kici bang, Pasian deihna langpang ding bek hi lo, eite mahmah hong mawhsak den ding Satan nasep hi. Anti Khazih nasep bang, Mate lian 13, a neu 24 pan 30na i sim tak ciangin ah tang le tahum thu mu hi hang. Gentehna hi, a man a gen hi Jesu in. Tang a kici pen thuman thutak genna hi. Tahum cih pen thuman lo genna hi. Tang i cih pen upna man hi in, tahum cih pen upna man lo hi. Upna man pawlpi a om khit tak ciangin ah tua lo neipa ihmut kalin mi khat hong pai in ah zuau thu tahum hong vawh hi ci. Koi lakah vawh? A pawlpi sungah vawh hi. Thu um lote tungah vawh hi lo. Lo citna lo khat sungah vawh khawm hi. Anti Khazih nasep bang zuau thu hong vawh ding hi. I pawlpi sungah, na nuntakna sungah zuau thu hong vawh ding om hamtang i cih pen ngaihsun ding hi hang. Pawl dangte hi lo hi tua pen. A nihna, kamsang zuau, anti Khazih. Zawng Masa lian 1, a lian 4, neu 1na pan 6na. Kamsang zuau tam cih takin ah a tam hun pen bang pawlpi hun sung hi. Elijah te hun, Elisha te hun, Daniel, Hosea te hun sangin ah zuau thei kamsang tampi tak pawlpi hun sungah tamzaw hi. Bang hang? Anti Khazih nasep bulpi tua hi. Thu na gen simin Topa hong hilh, Topa hong sawl ci ken. Na gen pen Topa hilh maw, Topa sawl maw ci pen mipi in thei hi. Mi in i thugen hong up manin ah thusuak cih khawng na kam pan zangkhai ngaihsut ken. Pasian Kha Siangtho na sungah a om taktak leh na gen bangbang hih pen Topa thu taktak hi, Topa kiang pan hong pai taktak hi cih pen mipite na gen bangbang thei hamtang ding hi. A telsiam ding Topa na hong sem ta hen. Anti Khazih nasep bang zuau thei kamsang tampi in pianna ding hi. A tawpna le a thupi penpen tuni a dingin ah anti Khazih nasep bang Trinity upna hi. Tunin Trinity upna pen zuau thu hi ci-in ah ka gen nuam hi. Trinity upna pen sawltakte upna hi lo-in ah Trinity upna pen a kipatna omin a bei hun ding zong om hi. A masa penpen ah AD 200 panin ah 50 kikal ah mi tuamtuam a minthang hangin a minthang zaw deuh khat om in ah tua pen Tertullian hi. Tertullian pen Africa minam khat hi-in ah laihilhsiam khat hi a, pastor khat vei zong a sem ngei lo khat hi. Laihilhsiam, laihilhsiam ahih manin ah Greek te i philosophy tungtawnin ah hih Rome kumpite Khazih ki-umsak thei ding hi cih ama philosophy tawh hong ngaihsut tak ciangin ah Trinitas, Trinity cih kammal a zangkhiam masa penpen hi. Tertullian i Trinity upna ah Trinity pen a kipatna om hi ci hi. Pasian khat bek om in ah, Pasian khat bek in ah nate ka piangsak ding, mihingte ka bawl ding hi, van aksite ka bawl ding hi ci a ngaihsun in, tua a ngaihsun a hong pusuak a, tua pen Logos hi in ah Pasian panin ah Tapa hong pusuak a, Trinity a kipat ni hi ci hi. Tua Logos in ah na khempeuh sem in ah na khempeuh piangsak a, a bawlsa na khempeuh a ompih dingin ah Pa sung pan le Kha Siangtho sung pan, sorry, Pa sung pan le Tapa sung panin ah Kha Siangtho hong pusuak hi. Tapa in pian hun nei a, Kha Siangtho hong pian hun nei a, Trinity pen a kipat hun om in ah a bei hun om ding hi ci-in ah Tertullian gen hi. Mipil lai hawmsiam, lai gelhsiam ahih manin ah a thugen pen tampi takin ki-um in ah, ahi zong tua hun laitak a, ama hun laitak a bishop a sem, Rome a Pope in ah bishop pan ah thah dingin ah tamveipi tak hih pa zong hi. Bang hang zong upna man lo panin ah, upna man pan, upna man lo khaici hong tu hih pa thah ding hoih hi ci-in ah, ahi zongin ah Montanus a kici pastor pa in ah tamveipi tak na kemcip in ah a tawpna ah a sihna zong bishop-te thah man kingaihsun hi. AD 325 tak ciangin ah council nasia tak hong kikaihkhop tak ciang Tertullian Trinity updan man lo hi cih mawhsakna Nicene Council ah hong nei uh hi. Bang mawhsakna? Tertullian Trinity a man loh lam pulakna nei uh hi. Tua pen kua pha in ah Trinity pen a kiciangtan hi lo in ah tawntunga, tawntunga Trinity om hi ci-in hong puahpha uh hi. Ka gen nop bang, Trinity upna cih pen a kibawltawm upna hi a, council-te puahphat tawm hi a, sawltakte upna hi lo hi cih ka gen phapha nuam hi. Sawltakte upna in Pasian khat bek om a, amah mihing bangin hong kumsukin, nang le kei ading singlamteh tungah si kivui thokikin, ama Kha Siangtho tawh a pawlpi hong phut Pasian khat bek om a, tua sawltakte upna hi. Halleluiah. I vekin dingto ding hi hang. I vekin dingto ding hi hang. Mi pawlpi khat peuh, mi upna khat peuh gensiat ding pen i tentan i deihna hi lo hi. Mi a vo i phansak ding zong ei kithuhilh hi lo hi. Ahi a, thuman thutak i theihtheihna dingin ah a zungpi a tawp dong hoihtaka i upna tel a, i uppih lawm le gual mite a it semsem ding, khaman a nei a tate nuam a sa semsem Topa nang le kei ding Topa minthanna khempeuh tang ta hen. Praise and worship te khutbetna tawh muak ziahziah ding hi hang.